Su su song pero ruman bo yega cerca super cerca anto by the way di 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 tur dos titulo di e Power Soca y tambe di e Road Jam so mayoria incluyendo kinan tambe ta den e top cinco dus ese ta algo pa celebra sigur. Si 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 ya bo mester mane dje bo bisa ta agradecido mester añas ta competi anto ya e dushi ta ta cu ya e ta den e carnaval di un luster grandi no cu ta 70. Anto, ya, pa mi m'a sinti mi ta ganador. Pasobra manera Jean a bisa, ya, nos ta hasié ku amor. Anto e ta pa e pueblo karnavalesco i tambe pa Aruba i tambe, ya, never know nos tin ku representá Aruba international ku nos por hasiel strak strak tambe ku un reputation anto pa nan sa Cuando bos hasié kita pa nos ocasionnan bonds, kita caba? nos flavor. Bos a hasié caba pa varios bia. Eh? Eh? Korekto, korekto. Awor despues di esaki, kiko nos ta verwagt di Youth Extreme? Paso e ta e ta algo ku ku mi sigur ku nos ta wak e temporada tin un bon manera esaki nan esaki ta un momento pa reflekshoná. Ta kere hopi hende ta papia hopi di fiesta pero hopi hende ta lubidá tambe momento ku bo tin ku Gradisí. gradisí. Gradisí ku bo tin bo trabou, gradisí pa un dia nobo, gradisí ku bo tin bo famia, gradisí ku bo tin un dak ku hopi otro kaminda no tin dak, kuminda ku Ta one on one, ameno. Bo ta komand'é ki men? Ja. Kiko ta lokual awor aki ku perspektiva ku boso bin kuné, loke boso bin kuné awor ki e hit aki, despues di esaki, kiko ta bai sali awor ki di Youth Extreme mes? Mi ta kere tin algo coming soon pronto. E intencion ta pa e next production ta por ta prome cu vakantie grandi of si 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 nos ta bay keda traha one on one aki na next project ta prome cu carnaval grandi dus pronto mi lo ta back aki den cu produccion cu Dios duna forsa bida y salud y despues di esey tambe tin mas cos pensa pasobra Mike a bisa esey awor ey y one on one road to 2025 ta bay start antobra Sigur. Sigur. Nos ta bay nos ta bay prepara from early. Prepara e arsenal 2025. Awor ku boso ta aki dena mi tin mi tin un pregunta pa boso nan. Pasobra give thanks hopi bon mes pa laga hende reflekshoná un rato esaki nan den tur momento ku bo skuch'é. Bo ta kaba di bo trabou, bo ke djis relax, bo ta pone kantika. Promé ku bo bai trabou òf hiba bo yu skol ku famia ma ainda tambe bo ta pone den tur momento okashon kantika aki ta gewoon laga bo relax. Awor mi tin un kantika. Ku mi ta wou ku boso ta ki den, ta bon puntra ki dia nos lo por haya e bachi? Ya ku bo papia di 2011 ki, ki dia nos por haya e bachi di e kantika aki, di e kantika aki ku nos ta pone aki? Ya ku, ya ku Rex aki den, nos ta dan throwback awor. Yes, woo, oh, nice song. Esaki ta ki aña, Mike? Uf, um, 2010. Bisa mi nomber. 2010 e ta? 2010 mi tiene que Ok, 2010, wow. No, ik had die die memory song. Falta wak, falta wak. Esaki ta un fusion tambe. Kakoikai, e kantika aki e ta e ta diferente, e ta apart. Net despues, net seis luna despues. Pasobra mi tin e storia full. Seis luna despues, Mike ta bin ku un brochi di nos brothernan di Downtown Soldiers. Anto nos ta los e kantika aki. Ruman, mi por duna bo, nos, ey, nos ta, E library ta largo, ruman. Sa, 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 sa. Ruman, anos, anos, nos sienta bisa one on one, ta kon bo ta kòrda tur e konan aki, ruman? Nos ta, nos ta dal esaki. Bo ta komprendé? Anto, anto. E prome launching, e prome launching di kantika ki tabata den Club Bahia, ruman. Awor, awor per... tin video ku sigura. Sigura, sigura. Bosa, bosa di kon, pasobra mi ta bisa, bosonan tin hopi kantika ku a marka historia i ta zona te dia djawe. Korekto, korekto. Anto e zonamento di dia djawe mi ta kere mester un bachi. nobo. Anto, anto, anto mi ta haya ku e kantika a tin hopi hende bira romántico awo, mi no sa dikon, pero nan a bira hopi mas romántico. Anto e kantika di Bisa Mi Nomber aki lo bai kai hopi bon bek si tin un un bachi nobo di dje Youth X. Ki bo sa pensa? Bon idea, bon idea, bon idea. Esaki ta un, esaki ta un di e classics nan di Youth Extreme. Bo a los un otro classic ey. No, mi tin hopi mas classic aki. E ta bon pa bo wak, no? Ku, ku, ku Youth Extreme ta un banda ku nos por bai den Tur genre. ki genre ku ta Sí. i e, e ta zona, e ta, e ta dal bo. Dus esei, e ta nice pa. Osea, danki pa pa los e koki. E ta e ta e ta trese bo bek den tempu, bo ta wak ku Sowieso. nos a nos a nos a traha muzik bon den diferente genre, diferente areanan ku I nos e a touch. tempu, e tempu no doesn't matter pasobra ta zonante awor. Si, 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 si. Pasobra ora bo tene, nos bai bek den un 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 fiesta di un fiesta ku ku tempu na aña, bo tin ku los e kantiga Si, asina bo no ta si, den dje. si, si, bo tin rason. Pero boso kiko ta di Youth X? Si tambe ta un koko nos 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 ta bisa no, Youth X ta manera boso ta bisa no, boso nan kada un tin un flavor ku ta adapt mesora manera si bo ke bai di un afrobeat a boso nan dos Mikey ku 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 buki Candela. ayo Ja, bo tin ja, sin ja. laga for Razor Sharp tambe Ja, Naldo Naldo, tambe ja, ja, ja. ke men boso kombinashon e e ta mane mi sa e e wak mi a pone esaki menudo ta bira bieu pero yo no Gainan ki ta keda yong yong ki ruman wak aki. Pero ki mi kere bisa e e muziek ta evolve pero ta bon pa bo keda creative mi ta kere Juist, i bo no juist. mester tin miedu di explore. Juist. Bo mester bo mester ta open minded pa ora ta trata muziek. Muziek bo no por do it semper by the books. Bo tin ku sali for e books i mi ta kere nos ta blessed di ta unda nos ta, e kontinente unda nos ta pasobra nos tin e flavor di Caribe, nos tin e latino di Latinoamerica, nos ta nos tin e americano tambe, awor aki nos a kuminsá esun di africano y di Nigeria ku kuminsá bin serka pasobra na boy ta ta na na Kòrsou resientemente un un artista ku ta I ta kanta bai graba video ken na nigeriano Kòrsou. dus imagina bo un artista ku ta kanta nigeriano a bin yena festival center dus Un lenguahe ku nan ta komprondé, pero e muzik ta dal bo, dus bo ta komprondé. Dus Nice. bueno, e ta e ta bon, e ta nice pa pa ku nos por Adaptá, no? adaptá na muzik di Diferente bons, diferente, aha, esei. Ku nos por, nos a nos a hasié kaba, nos a eksplorá den diferente genre di músika i. Pero kon bo ta sinti, kon bo ta sinti ku loke boso a bin kuné temponan aya, aktualmente awor ki artistanan grandi ta drentando den boso género? Korekto, korekto, korekto. Kon boso ta sinti? E ta meskos ku tempu ke ta ta Calypso i Road March, nos ta ta meskla e dos lenguahenan ku otro. Ta tin tempu bo ta kanta Calypso na ingles so. Imagina bo, e aña aki nan a allow e bek pa bo kanta Calypso na papiamento. E no tabata permití. Mi no sa si bo tabata sa esei. Calypso na papiamento no tabata permití pa partisipá kuné den e e Kaiso en Soca Monarca. So nan a bin kuné bek, bo por kanta papiamento. E road march ke papiamento ingles. E focus sowieso mas tanto tin ora ta pa full ingles, pero bo por mescl'e anto tog e por ta pegajoso y por bay international tambe, no? Wow, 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 wow. Mas esaki ta pa Harvey by the way, pa full e team. Si, si, si. Boso anto Sowieso, full, boso, Harvey, boso, Harvey. ami a mak mi, ami sa con e famia ta aki, man. Si, no, e guy ki ta, no, e guy ki ta, Harvey Tulsa Cumbero ta, ta, ta increibel. Si. Segun musica ta evolve. Harvey tambe ta involve y esai ta hopi importante one on one pasobra no por keda na un estilo so. No. E muziek ta bezig ta evolve, abo tin ku take e steps nan, pero ta importante mi ta haña si pa bo tin bo flavor. Cha, Ma e ke cha, menshoná esaki cha. awor ei ku Youth Extreme tin su flavor, dus esei bo mester zorg pa bo no pèrdè. Dis músika Bo ta evolve, identity, bo ta ban pone bo ta bo ta esaki. kambia sierto kosnan, Firma. pero keda ku bo Juist. saus. Bo sa, bo sa, ora, Sí. ora bo ta papia di, di identity, bo ta bai back na lokual ku bo selebrá tambe aña kinan, Sí, kual ta sí, binti aña. 20 aña. Anto bo sa kiko ta great, um, atrobe, bayendo back na lokual ta premiashonnan ofisial, um, top, Ok, top nos ta sinku. bisa Rex ayo tambe, Rex ta aki. Rex, hey, thanks. Hey, Thanks. Anges. Rex tin otro, Oh, otro Mr. kaminda mas. Pleasure, no. Wes, Sí. Legend, living legend. AVB, alright. Oro, Living man. legend. Atrobe, um, Pa mira kon bos ta kai den den premionan kon ku bai kon bin atrobe ora kinan ku tin e kategorisashon tambe di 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 power soca ku ta lokual ku bo seba trese desde semper Si, si, ke mena si, ora si, kinan si, bo ta si, si. mira tambe ku hey bo sa kedando ku bosonan konsepto ku bosonan sonido tambe pero birando kreativo evolushonando tambe ku nel Adapta, keremi juist, e juist, ta juist, e ta juist, duna juist. su frutonan sigur sigur. E e binti aña ta bisa bo tambe riba su mes no nos tin binti aña plus Yes, sir. den e koski. Sí. Carmen Mikey sowieso ta ta bezig caba fe tempo di Silence, tambe fe tempo di BMW, Harvey Tulsa cu Berno no ta traha muziek di awo, e tin mas cu binti aña ta haciendo esaki, dus mi ta kere e experiencia di a mak mei nineties, early two thousands milenio nobo bin ariba y wak con con muziek a evolve y desaroya, digital sound, no ta graba analog mas, no ta cu cassette cu cu e mas. MD, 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 MD. Data, dus. E muziek el a evolve, Tur kos bira e digital, sound, no? e zonido, E ta bira mas e peso di e músika, tur kos a evolve anto. Promé ku BMW ta EGR si. Si, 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 e ta bon pa bo pa bo pa bo tin e eksperensia den esei No, pasobra sigur. ami ta kere ku esei ta yuda bo, no? E ta yuda bo, e ta yuda bo. Ey, bo sa ku mi, bo sa kiko ta bon Brian? Ku mamak mi Silence, mamak mi EGR, despues mamak mi BMW. BMW. Youth Extreme. Youth Extreme. Yes. Men, y bo ta Yeah. wak, bo ta wak guynan ki ta gewoon passion for the music. Boso nan ta traha. Asina Ey, mester tin ta, biaha boso ta asina bisa, mester boso ta. ta hasi skol ta kaba y ban topa pa graba kantika aki yo. Ah, mi ta kòrda, mi ta kòrda Stroke. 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 Porque men style hunto ku Dani nan tremendo, boso nan ta gewoon y boso nan a keda gewoon together. Correcto. Anto anto esey ta pone ku boso nan tin éxito grandi awe y manera bo ta bisa binti aña plus aki aki die par di aña nos ta papia trinta aña plus ke men Man, casi casi. ke men Forsa di pero salud seguro. pero no sigur manera bo bisa give thanks Sí, sí, pasobra sí, sí. manera manera ta bisa dikon daddy bo ta wak daddy Yankee nunka ta bira bieu. Pero boso kila bisa importante ku nunka e no a konta su edat. Asina mes. Ke men la sigui gewoon day by day anto boso nan kantikanan i boso kiko ta great manera mi a papia ku par e tempo atras mi a papia ku Niro boso nan a bin ku kantikanan Aruba tawata nos por bisa ku Aruba tawata mas dilanti ku hopi otro artista eifonan. Ku por a pensa ku lokual ku nan yega na awe por ta riba ritmo paso nos a papia di dembow pero nos a lubida ku bòbeling ta tei kaba solamente ku nan keda latino spañó pa ku manera ku nos nan no ta wak esei pero anos mester sinti manera ey pero nos tabata nos ta manera mas leu lokual ku boso nan bin kuné kuenta di bin ku kantikanan di afó hinka dos lenguahe den otro ku. Tegen promé nan ta tuma e no, bo ta loko, kiko, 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 wak awo. Wak awo. Hasta e ta wordo, e ta yena konsierto pa lugá. Konsierto, asina mes. Wak un manera ki men, i wak, wak kon e ta bai kon bosonan i, i un biaha mas bosonan ta tene promé paso Harvey ta bin ku un ko, e ta bisa bo gewoon, ey, tene skucha ko aki. Sí, pero bo ta, despues di bo ta, ora bo ta sinta skucha ko aki, bo ta wak, bo ta bisa Harvey, unda. Bo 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 Harvey ta leu brother. Harvey ta mane mi sa mi ke sa e guy ku ta ta di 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 Apple ki mi ke sa ta den e hòmber ki so. Paso di bra bra bosonan ta gewoon dilanti full push. Ja, Awo ja, gift ja. tans a sali bo ta biniendo ku algo Otro Mikey tambe very Mikey. soon, very soon, very soon. Mikey. Wak e cara no, ya vamos saca mane Mikey te pasa bal. Harvey bisa no bis'é ainda, no bis'é ainda. Tulman, Tulman. Idea ta pa pa sigui ta activo cu cu Yes. cu produccionnan durante aña y nos ta mei aña caba dus bo mes sa nos ta getting close to what type type of season ta coming up dus um sowieso nos le lo tei um back soon cu un produccion y asina aki nos ta keda traha y preparando pa Master. 2025. Awor mi tin un un con pregunta pues prome cu Brian sigui tambe kisa aki um pa tur e young bloods nan tur esnan cu tin un vision cu sa haci bo ta tin muziek um cu nan ke carga den nan den nan den den nan genre mane por ehempel si nan kier ta canta of nan nan ta toca um kico boso nan so e push di boso nan como un ehempel un voorbeeld ta hopi Bon mes pa asina ki nan por skucha i nan por sigui. Kiko bosonan komo advice? Pasobra mi sa ku kada un di bosonan tin boso bida normal, pero despues ta yega pa toka aki men ta ta full un gambling tin e nannan di laga bo famia un rato pa pasa hopi mas rato den muzik. Kiko ta boso advice pa ku e young bloodsnan? Ya, na prome lugar, ya, si bo tin bo passion, no? Dus mi ta haña semper bo mester focus riba pa importante ami ta haña tur bo fundamentals di muziek, no? Dus aunke ku nos ta den un era di digital, no laga bo bases di, bo mester bo music knowledge mester ta on tòg. Loke mi ke meen kombinashon di akordnan, kombinashon di instrumentnan, kon e koló di instrumentnan ta blend ku otro. I bo passion no i tambe hopi importante skibimentu. Durf skibi no ta facil bo bisa ei pero una bes bo por skibi letra mi ta papiando no combinacion di letra cu ya e musical i djei bai tambe cu e tecnologia no despues e music ta advance i loke ta mandando ta digital sounds mi ta eerlijk gezegd dus bo mester nos ta tur digital digital. I e orea tambe adaptá na zonido digital. Dus bo tin ku bai enanan, pero no dependé riba e digital sound so. Esei mi ke men ku sa bo bases di muzik, no? Dus bo kombinashon, si bo toka un instrument pa bo sa bo, ya, bo music theory, nan mi usa e palabra korekto. Master, master. Mi ta kere pashon tambe, no? Bo mester bo pashon, no matter what. Bo mester tin pashon, souiso. Pa tur kos bai, si muzik, MC, DJ, radio, tur kos. Tur kos. Si bo ta lek e passion, simplemente no ta pa bo. Si bo no ta believe den bo ko? Niun hende believe. Niun hende believe den dje. Eso. Awel nos ta bai bini di bia, nos ta duna bo sigur give thanks. Youth Extreme e ta riba YouTube, YouTube tambe. Tur e streamnan tambe kaba. Facebook, sè. Facebook, mi ta sigur riba um, kue me otro streaming ku tur hende ta bai riba dje aki? Spotify. Spotify. Paso mi ta sigur sigur paso Harvey ta up to date ku tur kos ki men. Tulman, un saludo pa Tulman, saludo pa full e family tambe di Youth X. Um, hopi great mes, despues di carnaval ba scuché. Um, djis pa relax awor aki, esaki ta algo cu nos tur tin cu ta agradecido, no solamente pa awe, pero pa tur e dianan, pasobra nan ta siña bo y ta haci bo fuerte pa mañan. Ke men di give thanks y um, esaki ta locual Youth Extreme ta trece pa bo. A traves di Cool FM, Access to Recharge, ta lose pa bo asina ki nan. Give thanks!